Järgnev info on mõeldud neile, kellel on mõne teenuse osutajaga, näiteks nagu prügiveo teenuse osutaja Aktsiaselts Eesti Keskkonnateenused, kehtiv leping. Kui teil on kehtiv leping ja te olete mõne arve võlgu jäänud ja olete nüüd inkassolt saanud selle kohta teatise, kus inkasso on põhivõlgnevusele keeranud otsa mingisuguse summa sissenõudmiskulusid, see video on teile. Tee, mis tahad, aga inkasso teema ei jäta mind lihtsalt rahule, pressib isegi jõuluajal aknast ja uksest sisse. Nimelt just siis, kui ma arvasin, et ma olin viimase inkasso videoga tõesti nüüd joone alla tõmmanud sellele teemale, siis jõudis minuni kummalise kombel ühe päeva jooksul kahe erineva inimese jutt sellest, kuidas nemad said Julianus inkasso OÜ-lt võlateatise olukorras, kus neil on kehtiv leping prügiveoteenuse osutajaga, Aktsiaselts Eesti Keskkonnateenused, ja nad olid mingil põhjusel mingisuguse arve ekslikult jäänud maksmata. Ühel juhul oli tegemist 4 euros arvega, teisel juhul 7 euros arvega ja mõlemad said Julianus Inkasso OÜ-lt võlateatise, kus sellele vastavalt siis 4 ja teisel juhul 7 eurole oli otsa taotud 20 eurot, mida inkasso nimetas sisse nõudmiskuludeks. Ja nüüd on oluline kõigile neile, kes sellise kirja said teada, et ärge palun makske seda raha Julianus Inkasso OÜ-le, sest et olukorras, kus teil on kehtiv leping mõne teenuse osutajaga, on sellise meeldetuletuskirja, sest kui te jääte võlgu, siis esimene meeldetuletuskiri peab olema tasuta. Kui te juba saite ühe meeldetuletuskirja, siis järgmise kirja eest võib nõuda kuni 5 eurot ja mitte rohkem. Nüüd see, mida Julianus Inkasso OÜ teeb, on lihtsas mõttes pettus, sest nad on märkinud sinna sõna sissenõudmiskulud, pannud juurde 20 eurot ja seal on joonealune viide, mis loetleb rea paragrahve võlaõigusseadusest ja seal on juures lause, et neil on õigus nõuda kuni 50 eurot sissenõudmiskulusid. Ja see on täielik pettus, sest seda 50 eurot on neil nõuda võimalik ainult siis, kui esiteks on tegemist olukorraga, kus lepinguline suhe on lõppenud. Mis siis minu kahe näite puhul prügiveoteenus ei ole tõsi. Need on inimesed, kellel on kehtiv leping selle teenuse osutajaga. Ja teiseks see 50 euro piir on olukorras, kus leping on lõppenud ja kus tegemist on üle 1000 eurose nõudega. Mis ka nendel juhtudel, kus oli nõu, oli 4 eurot ja 7 eurot, ilmselgelt ei ole tõsi. Ehk Julianus Inkasso OÜ täiesti teadlikult petab ja eksitab inimesi ja kõik need, kes on neile sellises olukorras maksnud põhjendamatult suures ulatuses sissenõudmiskulusid, teil võib olla seal tagasi nõue. Ja mis veel võib olla siin? Siin võib isegi olla tegemist karistusõigusliku olukorraga. Nimelt on Riigikohtu tsiviilkolleegium lahanud oma praktikas ka sellist nähtus nagu kelmuse katse. Kelmus on olukord, kus üks isik tekitab teisele inimesele teadvalt ebaõige ettekujutuse asjaoludest, et siis petta inimeselt raha välja. Ja just sellise asjaga võib siin tegemist olla, kui vaadata, kuidas Julianus Inkasso OÜ seda infot on inimestele esitanud. Nüüd ma kaalun vaikselt endamisi, et mida siin teha, et ühtepidi nagu PR-kärs summad ei ole hingematvad. Võibolla keskmise palgaga eestlase jaoks tõenäoliselt see 20 eurot tühja maksta selgroogu ei murra, aga olukorras, kus kogu ühiskond kannatab meeletu hinnatõusu all, kus inimestel on raskusi toidukorvi eest tasumisega, kus inimestel on raskusi kütte ja elektriarvete tasumisega, tuleb mingisugune Julianus Inkasso OÜ ja täiesti alusetult küsib massiliselt inimestelt PR kärs 20 eurot. See on lihtsalt täielik sigadus ja ma kallutlen nüüd endamisi, kas esitada kuriteo teade. Sest mina ei pea ise olema asjaga seotud selleks, et esitada kuriteo teadet. Sest ma näen, et vähemalt kaks inimest ja noh, kindlasti ei piirdu seda nende kahe inimesega, on saanud sellise kirja, mille sisu olemuslikult petab inimest arvama, et inimesel on kohustus maksta seda 20 eurot, kuigi võlaõigusseaduse järgi väga selgelt on seatud piirid. Esiteks, esimene kiri peab olema tasuta, kui on lepinguline suhe veel kestab. Teine kiri võib olla kuni 5 eurot. Ja sellele lisaks mingisugust eraldi kahju sissenõudmise kulude eest nõuda, see nõuab erakordseid asjaolusid ja seda siin praegu kindlasti ei ole. Nii et head inimesed, levitage seda sõnumit teistele teadmiseks, et kui nad on saanud sellise imeliku sissenõudmiskuludega kirja Julianus Inkasso OÜ-lt, siis ärge neid kulusid makske enne, kui te olete veendunud, et tõesti on neil õigus sellist summat nõuda. Ja olukorras, kus te esimest korda saate teate sellest, et te jäite võlgu, siis peab see esimene kiri olema tasuta. Järgmine kiri võib olla kuni 5 eurot. Igal juhul mitte 20 eurot. NB, see siin ei ole õigusteenus.
ega õigusabi osutamine teile. See siin on ühe lihtsa inimese poolt teistele lihtsatele inimestele praktiline nõuanne, et vaadake detailselt asi läbi, ajage näpuga järge, vaadake võssis paragraf 113 ülamärkega 2, seal on need summad kirjas, mida inkasso küsida tohib ja rohkem nad ei tohi küsida, et rohkem küsida, selleks peavad olema seal erandlikud asjaolud ja seda kohe kindlasti sellises stsenaariumis, nagu ma teile kirjeldasin, ei ole.